Anango mugulira zimayi amene iwanike ijiyo kaya nyama zodabwisa zinachitika. Anapita muzi wina wa ku Europe Albritania. Zibamboyo anapita kuchipatala cha kumene kuku atayezedwa nthupi mwake anawuzidwa kuti ukudwala nthenda yayikulu kwambiri ndipo mtima wako ndi wofowoka kwambiri ukuyenera kugwira zintchito zolimbisa thupi lako apo umwalira mwadzidzidzi. Zibambo anena kuti ndiloleni ndipite ku nyumba ndikabweze zikatundu za eni ndikubweza ngongole ndikwasazika ena achibalanga. Adokta anena kuti mubwere mwachangu poopera umoyo wako. Ananyamuka kukasazika mafamily ake ndi ena achibala ake malo osiyana-siyana. Anasazika ana abalake wapo kanza kuti sakabwirako wa moyo. Anakasazanso abalake ena amene anali pafupi ndi bucha ina. Choncho anasuzumira kubucha kucha pansi pake anazamuona kuti pali mzimayi wokalamba kwambiri amene amatoleza mafupa amene amatayidwa kuchokera mu bucha mu kukataya ku dustbin. Zimayiyo anatenga chumbo imene amaponyera mafupa anyama amene amatolawa. Atafunsidwa kuti chifukwa chiyani adayankha kunena kuti ineyo ndi makhala ndi ana okwana 10 palibe amene amathandiza anawo kungopatula ndekha. Choncho nyama anadya kalekale ndikufuna akangova fungo la nyama basi. Zibambo ataona nkhalambayi anayamba kulira kwambiri. Choncho anamva chisoni analowa mu library muja mwamini mu bucha muja ndikwauza anthu amu bucha muja kunena kuti muzipereka mapisi anyama nthawi iliyonse zimene zimayiyo wabwera kuno. Zimayi anena kuti ayi usatero. Zibambo anena kuti uzibwera kuno tsiku lililonse uzitenga 1 kg ndipo ine ndizilipira anthu azitenga ku account yanga. Choncho izi anasayinirana. Zimayi anayamba kusekerera kwambiri kumwetulira kusangalala. Akunyamuka Zibambo uja anayamba kupanga maduwa osiyana-siyana kuti Allah amudalise mpase umoyo wabwino osangalala. Atabwererano kwawo anadabwa ana ake family yake kuti Zibambo uja akuoneka mosangalala kuti thupi lake likuoneka kuti ndilathanzi ngati kuti sakudwala nthenda iliyonse. Anati musandaule ndikupita kaye ku chipatala tiona kuti zikakhala bwanji ku chipatalako. Zibambono ali ku chipatala akuyezedwa kachiwiri akuwuzidwa kunena kuti mthupi mwanumu mulibe nthenda iliyonse ndipo mtima wanu uja ndi wamphamvu kwambiri mulibe nthenda iliyonse mugweze kumenda izaku. Madokotala anadabwa kwambiri. Anafunsa kodi unapita kulanda mankhwala ena ake pena pake kapena ku chipatala kwina kwake. Anati ayi ndinangopita kukasazika family yanga. Madokotala akukwira pakamwa kunena kuti ndizodabwisa zinthu zimene zachitika pano pazi. Anena kuti sindapite mankhwala ku chipatala chilichonse kapena kuti kulandira mankhwala ena aliwonse koma ndangosazika chibale ndikulinganiza zina ndikumabwerako. Adokotala kuti oho ndi mmene zilili. Madokotala ambiri anadabwa. Uku ndikufunikira kopereka sadaka kumuthandiza munthu amene ali ovutika. Choncho mtumiki adalankhula kunena kuti kuzera mukumuthandiza munthu Allah azachosa mavuto anu amene inu muli nawo. Ndiponso simukuzowa kunena kuti kodi ndi chabwino chiticho chimene inuyo chikupangisani kuti mukalowa kuchana. Perekani kena kalikonse chingakhale kuti ndikochepa kamene mukuona kuti akandikochepa mperekani kumpasa munthu wina amene alibe. Tiyeni uthenga umenewu tiumwaze madera osiyana-siyana monga ma Facebook, ma WhatsApp kuti anthu enanso amve kufunikira kwa kuthandiza kufunikira kopereka sadaka kumuthandiza munthu amene ali osowa. Munali ndi ine kapolo wa Allah Abdul Hamid Muhammad Ajis.